Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын норуотун маастара, Арассыыйа декоративнай-прикладной искусство худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ Валентина Стручкова Сарыада Уус, Уран Уус абылаҥа диэн айар үлэтин быыстапката арылынна. Кини өрөспүүбүлүкэҕэ сабынан баайыыга суос-соҕотох норуот маастара буолар. Валентина Васильевна илиитин сылааһынан баайыы сап тиһигин дьиктитик дьүөрэлээн сүүстэн тахса үлэлэрдээх. Онтон отута олоҥхо тиэмэтигэр буолаллар. Маастар бу үлэлэринэн аан дойду бары муннуктарын кэрийэн, быыстапкаларга кыттан, дьон-сэргэ биһирэбилин, сөҕүүтүн-махтайыытын ылбыта. Хаһан даҕаны кини туга да буоһадьа суумката хайаан даҕаны саптаах, спиисэлээх буолааччы. Оны оччолорго аан бастаан кини биһиэхэ Бэргэһэ баайталыыр, шаарпа киин этэ. Оттон бу олоҥхо тематыгар үлэлээбит үлэтэ ордук үчүгэй ити дьону тардар. Билиҥҥит уонна оттон саха киһитин кутун бастакы били саха олоҥхото киириитигэр кини онно сөп түбэн ити айбыта. Оттон талааннаах олох биһи кылааска оттон биһи киэн туттар киһибит диэххэ сөп. Сарыада Уус айар үлэтин быыстапкатыгар түөрдэн биэс үлэтин туруорда. Олоҥхо уобарастарыттан ураты таҥара мөссүөннэрэ, авангард тиэмэлэрэ турдулар. Маастар биир улахан Сикстинская Мадонна диэн үлэтин икки сыл кэриҥэ оҥорбутум диэн бэлиэтээтэ. Чолбон Россия Москва, Питер хаҕалаабытым. Ол онно Россия худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ диэҥҥэ буолан кэлбитим. Улуу убайдарбытыттан киирбит христианство киэнин оҥорбут били туох иконаларбын олорбун иин барытын ити баннерга оҥоттороммун эмиэ аҕаламмын ыйаатым. Онтон бүтэһик ол ити таҥара мөссүөннэриттэн бу икки сыл курдук оҥордум ол Сектинская Мадонна. Омуктар таҥара дьиэлэрин куупаллара барыта ол Сектинская Мадонна оҥоһуктара. Ол иһин олох бу оттон биһиги даҕаны биһиэним да арчылыы, араҥаччылыы иһэриттэн аан дойду таҥаратын дьиэтэ манан киэргэммит буолла биһиэхэ да туттун диэн санааттан оҥорбут. Дьоро күн Сарыада Уус дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно, доҕотторо кини түбүктээх айар үлэтигэр сүгүрүйэллэрин, киэн тутталларын биллэрдилэр. Мона Лизаны наһаа билэбин. Тоҕо диэтэххэ маамалар майгыннар. Оттон улахан бириэмэтин оттон улахан бириэмэтин барыта баайар. Баайар, аны этэ. Эн тугунан көмөлөһөҕүнүй эбээҕэр? Оттон уу таарга, мас ааныга, мас таарга, муус таарга, оттон сороҕор оттуубун. Персональнай выставкан аһылыбытынан итии истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын доруобуйаны өр олор. Маастар быыстапка иккис күнүгэр баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылааһын тэрийдэ. Баайыы туох муода киирэн эрэр быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына эмиэ баайынан дьарыктаныахпын баҕардым уонна буоллаҕына бу нүрүн быыстапкатын көрөн баран арааһын үчүгэй туохтар ойуулаах, бичиктээх картинкалар бааллар. Эмиэ оннук тоҕо биһит хатыахпыт суоҕай диэн баҕа санааҕа кэлэн олоробун. Валентина Васильевна эһиил Амма улууһугар ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар Дьулуруйар Ньургун Баатур диэн улахан үлэтин өссө кэҥэтэн, ситэрэн биэрэр баҕалаах. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.